iki ni igiterwa gishobora gusumvya n'ikawa mu kwinjiza amafaranga. Urana kujya kwa papayi nta none ko gitanguye ariko ikiri intanga ari uzoshobora gusanga hariko nk'ibi birenga 10. Kasanga rero iki harageza aho gisoromwa ugarutse ejo ugasanga ikindi cyashikiriwe ugiye kwiruka usanga cyashikiriwe gutyo umva bisaba wamemwe. Aha tuzokora muri ifumbire. Ifumbire iteye ubwoba nato. Imwe nziza pana zimwe bazana nibayirabe nibandike tourton du ricin mu Buhinde n'amanimero y'abayidandaza basi bacu babaza ati muyidandaza gute. Abonye ko son excellence ari kumere yego baravyize abona yuko ivyo tuvuga ari ivyo abantu bareke kunegurisha. Mario uno musa amashiringi y'amatanzania ari kuri kabiri hafi n'icenda 2.9 urazi ko dufise abanywanyi mu giteranyo natwe ari wanyandikiye anshimira avuga ati Imana iguhezagire atuzi yuko ikibonabona abatanzania rero barakigura ikiro amashiringi 6,000 shira kiro 6,000 ibihumbi 6. Urumva uciyugwiza na 2.9 umva ko biba biri hafi ibihumbi ngira hafi 18 basi dufata 15 yego ucuraba ikintu cy'icatsi iki aho duherukana waravuze yuko ukeneye abanyagihugu miliyoni bega bageze he ndabaramukije bakora nkurikirana kuri Yagatech TV ndagarutse kuri bashasha nitwa David Tuyisabe banyita kibonobono abari je natanguje umugambi wo guhamagarira abarundi bose ati barime ikibonobono. Yego rero igihe nariko ndabivuga ndashimira Yagatech TV n'abantu beza twagiye dukorana neza kuko baramerekeje kuva mu ntango aho twagiye tugenda hose baradukurikira ariko babereka kwanza batanguye baza tukiri muri biro bikiri ku gicapo turiko turerekana ngo tuzokora tuzorima ikibonobono ngo duhinguremo ibintu abantu benshi batanavyumva cyo nshimira Yagatech Imana ibahezagire uko mukorana mwese team nuko ubu bagumye babona uko biragenda ku munsi ku munsi kandi baza ko abatari bake barashoboye rero gukurikirana ivyo bintu bimeze gute. Ndazi ntihabuze na bakeya bashobora kuba baramaze kuzana ibitahe muri kibonobono oyo babibonye kuri Yagatech TV oya ntibobura ariko by'ukuri ni bake. Reka twizere yuko rero ubonye iyi video uyu munsi ugomba ubiture. Ndakwibutsa ahantu bakorera ni kuri nimbere ya Bazar uvuye kuri Kotebu uja kwa Sion. Inimero ziri ngaho nyene kuri screen yawe tuzibona. So ubu rero turi mu murima w'umuntu yarimye ikibonobono. Reka tubanze twinjiremo kwanza bawubone ukuntu tagase duca. Yego murakoze. Yego uyu murima nyenewo ninde bega kurima ikino kibonobono byamujemo gute byagenze gute information zuko yarimye kino kibonobono ni ibintu byaje gute kuko nibaza ko ari ibintu byabashimishije. Reka mbanze sabe abakora dukurikirana mutubabarire kubera mwene umurima ubu ntituri ko ntiyashoboye gushika hano. Uyu murima ntabwo ari uwacu n'umuntu novuga w'umurundi mugabo usanga bano muri Canada wereye atahura cyane kandi bo nk'abari abantu baba hanze ibintu bijanye n'ibikibonobono barabitahura gose kwera barabona agaciro kwera amavuta azimvye kimwe rero mu byatumye we yumvise rero akamo bwa mbere ntiyagoranye yaciye aza kuri biro ico gihe aravuga ati je ibintu navyumvise kandi nagize recherche ziwanje ndabona ivyo muri ko muravuga aca rero araza hano
aha turi ni muri Kabezi n'ivyo ariko bahita mu Gakungu urabona ko hegereye Gisagara ni impande ya Tanganyika aca rero ararima kino kibonobono yego rero uko vyamujemo ni uko wewe atahura tuvuze investissement cari ico yaciye aza rero acarima ngaha aha ni hamwe muri henshi yarimye yego rero kanzi gushika ubu hari mu mpera z'uko 11 kibonobono ni yagiteye kibaza ko namwe muravye murabona yuko kiratagase mbona rero nibinageze kuba birageze ariho nivyo twatanguye gusoroma yari twaje ngaha nubwo muba ngaha reka ndakwereke hana hiki kirageze gusoromwa kirumye carumye urabona izi zambuto izi zambuto ngizi ubu kirageze gusoromwa nkibi inyicu ucuvyanikira nkibi ucuvyanikira kimaze kwerekana ko uye atogeze gusoromwa kubera utevye icaki urabona ikigoye cituritse cituritsa usanga rero imbuto ziratakaye mugabo kandi aho ziguye ziramera nimwe rero naho ndababwira ati kibonobono cera vyinshi urabona nkaha nkuye hana nkaka kari kibereye aha mugabo usanga urashobora gusanga aha ni kubera ikiri intango ikirakinyo rero kigitangura ibikuba kigitangura urakura ko vyinshi ariko kimaze gufatisha neza umva biragoye kuvuga ngo nukura ko vyinshi kubera kibonobono kimeze nka papayi sivyo aha basiraba ngaha nubona nkiki nana nkaha kirana ngaha cyane naha kirana hanyuma nkibi bizoja kugera aho bigira haje akandi nkako gutyo rero kuri ikibonobono ni guhoza udafise umwanya byo kugora ani kuvuga hazoca haza irindi shami naryo idugana kandi urana kujya kwa papayi nani ubona ko gitanguye ariko ikiri intango ariko uzoshobora gusanga hariko nkibi birenga 10 kasanga rero iki harageza aho gisoromwa ugarutse ejo ugasanga ikindi cyashikiriwe ugiye kwiruka usanga cyashikiriwe gutyo umva bisaba wamemwo nico gituma mu bihugu biriya bihugu nka birimo ikibonobono bemeza ko kinyarutsa kuduza amikoro kuba kirimwe uko kuntu wamiramwo ubwo musoroma nivyo rero bituma umuntu nacuba kirazimvye kumva nkuno munsi waje ugasanga ukuyemo ibiro 5 ejo ukagaruka urasoromye mu murima ukuyemo ibiro 5 iya ejo uragarutse ibiro 5 urabibaye 15 mu minsi 3 urumva ejo uragarutse urasoromye ukuyemo ibiro 5 gutyo kundwi usanga ibiro 35 ibiro 35 kundwi urashobora kucubi kubijana kuri bizeye kuri biro twebwe twaca tuguha 5,000 urumva ku kiro niba yuko kundi ushobora kwinjiza ijana akona karorero bivanye n'umusaruro ufite naho bivanye n'umurima uko ungana n'ingene witwararika rero ko kuntu rero umva biguma bigira ko vyama bituma utabura amahera mu mufuko rero iki kibonobono cyaje kwishura yambona kazoza y'umujama wacu ati of course uronka amahera mu wose uronka yes mba muri ico gihe amahera uri mu kibonobono urayamana akantu nabonye hano kubatswe kari hagati mu murima ako kantu nako nagaki bega gafasha iki uyu mubono umuntu aba hanze wewe mubo ngaha ari idoga ana nk'ikibonobono avuga ko yasanze abakozi biwe bagiteye nabi kuko nimugerageje kuraba ntahazohomba cyane kwera biregeranye ariko kandi siwe nikosha ryacu nicyo gituma mbwira bariko baradukurikirana ko muri bazohabwa ubujamo bakarima mu kwezi kw'icenda
bakababwiye ko wotera ku metero 2 abo twasanze kwera ubugene caguka murabibona ngaha twasanze boshiramo ku metero 3 canke imbere 4 ariko 3 ni sawa kugira ngo cidegemvye kironke aho cagukira hanyuma cyane byinshi amubwe mwaje iki kintu cy'itanga ngabo nkaha nk'inyuma y'ukwezi kumwe ibi byose tuzosura kubahamagara ari ibintu biteye igomwe byuzuye bifatanganye biriko mwene ibi byinshi cyane rero uyu umuntu asanzwe nakubwiye ko azi investissement cyane naho urane iki kinogo mbere bavuga ati ni gito akeneye rero kubomoreramwo amazi n'ubu aya mazi yose agwa y'imvura ayatege kugira ngo mu gihe ciki ikibazo ciwe kizogume gitagase kiremvye abantu umuntu ubona by'ukuri ko atahura imbere mugabo kandi kubigira gute bakoresha imitahe yose ingana gutya ni kwera abona hari iwabo inyungu ashobora kuronka zivuye mu burimyi bw'ikibonobono ibi rero nka bene gihugu si bose babishobora rero twaca tuvugira ati ni mureke twebwe kurima ahubwo ni muze muri company ko nk'ubu ari company yabikoze yoyo irashobora kugitegekanya ibintu nk'ibi mwabo nk'ubu nk'umuntu kumubwira ngo buri mu kibonobono ngo turondera ngo n'amazi usanga imitahe myinshi umuntu niyo bishobora cyo gituma nk'aba bene wacu nimwe rero mpora ndababwira nimuze mwiyunge n'abantu babishoboye bozana 12 kuko urana nkuye muri azoduka umwimbo udasanzwe urabona kino kibonobono ciga ibitetse cyane ni binini kandi ari ukigitangura urumva katugende hariya ndakwereye rero aha ku muntu w'umujene ariko aradukurikirana ni imyaka nizo ndakubabwiye ndeke kuguma mugira amakwisi wowe uzogira amakwisi uguma gukora ngabo ababona izo tuzi wowe babyikorera bazanira inyungu ikigaruka cy'umukozi wabo kandi wari gukora mu ukifatanya nabo kubona abanyamitahe kuko nubona nk'uyu muri ngaha nk'ibiko byeze nk'iki irakuze kandi byose kuba nk'uyu rero nk'ejo yasoromye bizoba byoroshe gushaka kumubwira ati tugure rero imashini yemera ko mwimbu wiwe ugira upfa ashobora kucagura imashini niba bari kumwe n'ubundi abishoboye wowe rero bari yiyunze n'aba baba babishoboye musangiye cyavuga ati bacavuga tuzakeneye rero umukozi keneye umuntu akora izindi bako rero abo ubushikirize usanga buba bacavuga ati amahirwe ya mbere tuyahera mu muntu dusangiye kumwe muri company ahubwo wowe usanga wirokeye genda hari umwanya ndafise indukunda ndazifise cyangwa ubumenyi ndabufise ndazi comptabilité urumva ndazi comptabilité ndazi gestion wewe nawe ukacuza ukora iyo entreprise aba benshi baba bibereye hanze n'aba diaspora kandi ni wa wundi uzobwira terega iyi mashine isyabike iraducereza twongereza iyindi cyumva shiramo mahera kujya shiramo mahera akazi kagutse nawe ni kumushahara wiyongera umva usanga rero uronse uburyo bwo kuronka umushahara na kagatahe kawe gato washiramwo kagaheza kakazana amadividende inyungu zivuye mu byaranguze mu gihe wewe ku 12 utoshoboye no gutera n'ibiki bitanu kuko n'ikiro honyene ikiro kiri muri 15000 urumva mugabo 12 ego basi wogura inusu n'amajana 5 nabo kukirima ukivomera ugisoroma ukibagarira kugipoma usanga bikubira kurusha waba wiyunze n'ababishoboye so bajijuke rero bajijuke bifatanye nawe banyarutse abonye ko son excellence ari kumere ego baravyize
urabona yuko ibyo tuvuga ari ibyo hanze gasisi ibisinovuga ngo nibyo iwacu natuvyitirira ikibone buno kubabiri bazobazo bakurambere bavuga ko byaringira nk'itegeko kurima ikibone byari tegeko ababirigi iki kibono buniki ababirigi cararimo kandi urazi ko abantu bareke kunegurisha Mario uno musa amashiringi y'amatanzania ari kuri kabiri hafi n'icenda 2.9 urazi ko dufise abanywanyi mu giteranyo natwe ari wanyandikiye anshimira avuga ati Imana iguhezagire atuzi yuko ikibono bona abatanzania barakigura ikiro amashiringi 6,000 shira kiro 6,000 ibihumbi bitandatu numva ciyugwiza na umva ko biba biri hafi ibihumbi ngira hafi 18 basi dufata 15 ucuraba ikintu c'icatsi iki ayo uvuganye nabo babirimye ko mubaza umaze gukoresha ngaho zero nuru ntuzorima ukaguma gwibu urana nko ngaho urano kunyene ubibona nubone ngo ni mu gihe c'imvura haja nabajya bagira bijyane ko abantu nyene bamenyereye pesticide cyono bono nticuma cyono bono nticuma aha kizoguma gitagasa kandi aho barutanguye ruzoguma guma wisarurira gusa genda uri usarura ntasubira no kurima kandi aha gusa nk'uyu ni kwera byegeranye muzobona ko gwabaye uruti rukomeye ushana kuhurira ko cyangwa ujanye n'urukero n'ingazi ahubwo twasanze nk'uru rushike twarimye rutera ruduga mugabo rurabarera inganzamaro mu nico bituma navuze ati metero 3 mbere cyangwa 4 kugira ngo ruronke aho gwagukira ku buryo je twaravuganye n'uriya mutama gatabaza nambye toya kibono kimwe giti kimwe kirashobora gushikana ibiro 10 ucabona ni ibiro 10 ibihumbi 5 kwebwe tuzoba 50 igiti kimwe none ufise ibiti gihumbi matiyataye hari amafaranga ibereye hama rero bijya nyane cyubahiro yavuze ati nararavye mbona kijya kibono kirimo ifumbire nyinshi je mu gitondo hiryamye nagiye mbona ati nimero yo muri shine bamamagaye banyandikiye arambwira ati uracakorera ikibono gatego ndamubaza where are you located uherereye avuga shine mukora iki arambwira ati tudandaze mu mashine arambaza uracabandanye turavuga muri iyo minsi nabavuruze ndiko ndarondera mu mashine iyo nzoyakura iki ndabereka ndavuga ati yo ubu ndafise n'amavuta ndayabereka yo baravuga ati wow good that's a good step ni ntambwe nziza none wabishitseko gute avuga ati nakoresheje ubuhinga bw'ikirundi bacatangura kunsomesha mu mashine barambwira ati urashobora guhera hasi ukagura nk'iyi uko umwimbu uzogenda uboneka ukagenda ugura n'izindi aha tuzokora muri ifumbire iteye ubwoba nato imwe nziza pana zimwe bazana nibayirabe nibandike tourton du ricin mu buhinde n'amanimero y'abayidandaza basi bace babaza ati muyidandaza gute hama bace baraba ibiyigize barabe azote phosphore matière organique barabe potassium irimwo abahinga mu by'uburimyi urabe ko badasanga ari ifumbire izotuma uburundi bwogorora ku mwimbu inyuma yuko nyene icubahiro abavuze mu jambo feedback yagenze gute abantu benshi bavuye babitura mutari mwiteze uretse ko benshi bace bavuga ngo vya bintu byashoboye twatuzi ko ari Wesco rumva n'ubu ari abantu bagumye bibaza yuko ari Wesco mugabo Imana imuhezagire imuhe kuramba kabisa imutugumirize hajya ashishikare kudukangura kuva inyuma yiwe benshi arabonye ati kumbe vya bintu nawe no president bivuze nuko yabanje kuvyigako
urabona ko ari ibintu bishoboka ni ibintu bishoboka yego ibintu bishoboka kandi bizimvye iki ni igiterwa bambabarira abarimyi b'ikawa iki ni igiterwa gishobora gusumvya n'ikawa mu kwinjiza amarumva ikawa nibaze ko yari mu bintu ubikeya cyane dushora ubu nikibonaho naco tucongereye congeremwo ahubwo ubushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi kugira nabo nyene baracakora ivyigwa sivyo ikibonobono nicongerwemwo mu biriko birarimwa mu Burundi yaba bibaza ngo ni projet ya David je bisi vyanje cyo tumona nabishize ahabona nta nubo nzibira kubikora yes ubwo mube benshi je nshaka tube benshi kubera n'ivyarimwa bikazana amafaranga ari amavuta tukayaronka tukayashora amera kaza abantu bagatunga bibaza ko ari umunezero wanje jewe muri ibi yes aho duherukana waravuze yuko ukeneye abanyagihugu miliyoni bega bageze he cyane niba ariko baraza kubyina baraza kubera umva ikibazana nuva ko na Yagatech TV muri imwe reka kino kiganiro tukigarukirize ngaha anye apara yuko tuberetse ikibonobono David aranabigisha ingene mushobora kubaho David reka nakushimire cyane dukoranye ikiganiro cyiza cyane yego reka nawe ndagushimire wakurikiranye kino kiganiro kuva ku munota wa mbere gushika ku munota wa nyuma aho uri hose ubahwe big up on yourself